Se vaai e lele faatoa tasi, lea faatoa lua nofoaiga. Ae lafo mai i tagata ua leva e le malamalama. Toe avatu e fia mea i totonu e fai ma Taitaifono. O fea ni mea faapea e avatu le Kapeneta i totonu? O le a la se ituaiga iuga sao e maua mai i i mo mea o komiti o lea e Taitaifono ai le Komiti a le Palemene, ae avatu le Minisita e Taitaifono ai ma isi Sui Minisita. E faapefea la ona aumai se fautuaga e a foi e sao? E na o fautuaga sese, fautuaga sese e aumai e se komisi e Taitaifono ai se Minisita, aua o lea lona uiga lea e puluki atu lava e Fiame i tua. Aua ne i aumaia se tou lipoti e a foi e sao. Ae oo i le aso ananafi, ua tai alu le aso atoa ananafi o talanoa Fiame i le amiotonu ma le amiotonu ma le vaai o le Tulafono. E la faapefea ona talanoa mai, a o le agasau lava ia te ia lona le malamalama i Tulafono. O le tulaga lena e le faapea e ala ona matou fai atu. Ou te ava ia Fiame. Ou te ava o le Palemia. O le ala foi lena o lea e taumafai atu ai. Avatu ni fautuaga e fesoasoani ia latou. A o le isi mea mataga o le tutu ae soo o le Minisita lea o Faatoaga ma talau lona amiotonu. Faapefea ona talau le amiotonu? Tele ana mea leaga na fai. Ia lele ua toe nofo ma toe su le ia le sui lea o Gagaifo, oi o Faasaleleaga numera 5 i le 10 miliona. O le a la le mea lea ua toe tupu? Ia lea la o le a toe talaga uma i luma ia mataupu. I le mo le mea o le tagata, se ave ai e le Atua mo mea o mafaufauga e ono pue ai. Leaga la e tele le iuga la na fai e Vui. E i ai solitulafono ia i totonu i i. Ae le i uma ona aumai ia tulaga e faamaonia ai. Ua taofi e le loia ia faamaoniga sa tatau ona. I lea la la aumai uma loa mea na. Ia, tapena ane e ifo e i lou naunau i lau 10 miliona, e ne i te i ua aumai foi ua e taofi ai i i. A o lou nofo ma talau mai ananafi i le 300 ma le fia ae sao ai, tapena ifo e faafeagai ma le mea lea. E ke na e nofonofo nei molia ia Peseta i le 10 miliona, ia la ua tali atu Minisita la a toe talanoa uma i mea na, lea la ua maua le mea le foi le avanoa. I le loia lea ua i ai nei, e avatu uma loa mea na avatu muamua, ae taofi e le isi loia. Ou te le iloa foi pe i ai foi ni ni a foi ni ni pusi na faalalava ai i ina. Ae e a foi, faamalulu, faamalulu i le o nei faamatalaga e ala ona fai mo le tou malamalama i mea ia na tupu ananafi. O le tulaga lea ua i ai, e le mafai ona tuufilemuina e matou nei le 30 masina ia o le faasalaga, faavae i luga o le agaga leaga taumasui. E le i tupu i nisi Malo o le Taupulega ni faiga uiga ese faapenei. E ala la ona faataua e au ma le Afioga ia Leala, o le puipui lea i Palemene fai mai o le lumanai. Ina te i ua avea ia mea ia solitulafono ia na fai nei mai totonu o le Palemene, e avea ma tusi faitau e pei ona fai mai le latou loia i faamasinoga talu ai i le mea lea. Afai e tuufau le Palemene, le ituaiga pule lea, a le latou lava loia, o ia loia a le ai foi a le Sosaiete a Loia, na avatu e fesoasoani ia latou, ae tautala mai le loia, afai e tuufau faapea, ituaiga sala faapenei, ua atili ai ona faatupu le faaaoga sese o le power e le Palemene. O upu na sa faitai. Abuse of power. O le abuse e se Palemene o lona power. I le tulaga nei ua matua faaaoga sese le power i i le malosi toatele o latou lea e i ai nei. Ae le mafai ona fefefe ai le HRPP. Aisea? Leaga o lea matou te finau i le mea amiotonu. A le mafuaaga lena, lea matou te finau i le mea e amiotonu mo le puipuia o le tatou atunuu. Ua na o le mau solitulafono i luga o mau solitulafono. O le agaga lea na fai ananafi i le tau faaosoga o faipule e lauga mai, o le tau suega o se auala e mafai ai ona sui le iuga lea ua faataoto mai e le Komiti mai le 30 a 24 ma le 6 lea, ina ia sui ai ia atoa le 5 tausaga o mai fafo. Agaga palapala. A. Leaga o le mea tonu lena, lea na faaumiumi ai ia le talanoaga ananafi, ae ua manino lava le mataupu a Fiame ma le FAST. Ia uma ane lava le nofoaiga lenei, leai se faipule e sao mai. Tutuli uma. O le ala lena lea na avatu ai leoleo e taofi matou, matou te o atu i o e avatu pasi a leoleo, o le a uta matou e ave i o i Loka. Ia, sao mai lena mea, sue le isi mea e a foi e fai ai, sue i i le tulaga lea o le aveese o maua. E o atu, e faalogo atu lava ia ia foi ia latou sa i fafo i le mea lea na o atu ai faifeau i i ma le Ao o le Malo i tai. Ia, a le faalogo atu lava tagata i tua, le media. E alu atu lava ato lana ato ma fai atu ma leoleo atu i le Ao o le Malo. Na mea tou te alaia ai? Mea tou te alaia atu ai? E tou pea atu i le ava ma latou HRPP e sue se latou auala e o atu ai i totonu o le Palemene. Ae ua te i le e galo o lea i fafo le ia le le media. Fai mai le isi media na ona susue mai lava a foi lele a la e faapenei atu ia ia mea pueata. Ia sau loa, nga mai, manuia le matou talanoaga. Fai mai toeaiina, e na taatia, taatia mai pea le Malo ia te au. Foi mai lava i o alu i tai, lea na pue mai foi e le a foi e le social media. E avatu la lea o lea i tai. Matua drill ai ma okegia. Ma faapefea ona oo atu i le ma latou vaai tai. Matou mea safa. Ua tau vaai la i ai i mo mea uiga tatanu ia i lalo. Uiga tatanu ia i lalo. A o le lauga lea na fai ananafi. Oh, oh, oh. Le ala lena lea na ou tu ae lou mulimuli. O lea na tapuai atu le atunuu ma ou faamalulu mai i ai. Sa matou manatu e fai le faatamalii. A o lea ua avea le matou faatamalii ma mea ua faaaoga e le Taitai o le Malo le avanoa e oke mai pe ia o se matou tiga. Pei o le o le a foi o ia la i ai le amiotonu. Le ala lena na ou na fai ai lau upu ananafi, sese uma lava mea ia na e saunoa ai nei. Ma o le a ou talanoa i ai i se taimi e mulimuli. Ia la la ua ou talanoa. Ua ou talanoa atu ia outou le anoano o nei mea sese sa fai ananafi. Pei e foliga mai o se tagata e puipuia le Tulafono. O le mea moni la ua solipala Tulafono. E oo lava i le Faavae ua solipala. Ia, ae e faamalulu atu, afai foi o faafogafoga mai ia ia le Malo, ia, ua uma foi. Pau lava le mea taua, ia maua le avanoa. Sa i ai le latou avanoa ananafi e saunoa saoloto mai ai. Ia lea la faatoa ou tali, aua ana ou tali atu ananafi i upu ia, le mafai ona sao. Tasi lena mea sa naunau i ai, o le tuu i lalo o aiaiga, ia aua, aua, aua ne i matou tatalo atu ia outou. E se vaai, o le a soli le aiatatau a matou e talanoa ai e le o faasalalau pe a omai. A o le mea lena ua oo i ai, Ia aua ne i toe faia ni faasalalau a Tuilaepa i le Aso Sa. Aua ne i toe aumaia ni tusi i letters to the editor i le Observer. Ae ala foi na ave au tusi i le Observer, ah, letter to the editor. O le pepa pito sili nei na leaga. A ave faasalalauga foi. Avatu la tipi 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 ma loa ma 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 tusi mea sese ia lea la ua ave a foi lele faa letter to the editor. Ah. Aua e avatu loa i ina le mafai loa ona latou suia. A o le mea la ua ou ita ai, pei lava na o le 20 latou pepa sa mafai ona ona taulia, a ua avatu nei ia au letter to the editor, ua tai 3000 mea la ua taulia. Tasi o sa. So, e sau fesili mulimuli.